Sa trwa Seselwa ki ti ankor pe ganny detenir otaz Somali in retourn Sesel apremidi. Letan zot ti arive, Conrad Andre, Gilbert Victor e Robin Samson ti ganny akeyir par zot fanmir. Vis Prezidan Joseph Belmont, ki Prezidan James Michel ti'n dezinyen pour rankontre zot, sef lekip ki negosye liberasyon bann otaz, Minis Joel Morgan, ek Minis Vincent Meriton ki ti ansarz lekip sipor lafanmir. Ti abor vol regilye Kenya Airways ki Conrad Andre, Gilbert Victor e Robin Samson ti ariv lo later Sesel apremidi. Pandan preski 7 mwan, zot in pas an kaptivite bann pirat Somalyen. Vandredi, zot ti ganny remet avek Konsil Onorer Sesel Nairobi, Kenya, Msye Jude Loveday. Nou a rapel ki sa trwa Seselwa, Conrad Andre, Gilbert Victor ek Robin Samson, ti ganny pran otaz an Fevriye abor bato lwazir Serenity. Dan lasal VIP, ti moman emosyonnel letan sa trwa zonm ti reyini avek zot fanmir. Pandan en interview ki SBC ek lezot lorganizasyon medya lokal ti fer avek Conrad, Gilbert e Robin, zot pa'n oule rakont nou bokou lo vreman kwa ki'n arive. Zot dir zot pare pour koze apre ki zot in rankontre bann lotorite lokal. Nou a prefere dan en lot sirkonstans pour dir sa ki nou annan pour dir. Me selman nou pou remersi tou bann dimoun ki'n enplike. Nou pa konnen nou. Tou dimoun ki'n enplike dan fer demars, malgre kekfwa in kapab annan kantite difikilte ki nou, nou pa konnen lo nou kote, kot nou, nou annan de moman ki nou perdi lespwar, ki nou pa pou zanmen vini. Tou sa bann dimoun ki fer keksoz pour nou, depi pli o ziska pli ba. Nou remersi zot, nou byen kontan sa ki zot in fer. Nou konpran i annan kantite difikilte akoz nou dan en landrwa kot napa en gouvernman, napa sivilizasyon. Sa ki zot in fer, nou apresye. Me si i annan plis ankor keksoz konmsi pour nou dir zot, nou a kontan dan pli gran lodyans, an plis letan, akoz la pour lemoman, apre sa pake letan ki nou pa'n war nou fanmir, nou osi nou anvi al en kou kot nou. Nou annan bokou kekfwa pour nou dir, me la, si nou asize nou parle, pake letan, omwen menm 2 er tan, ler nou fini koze. Akoz nou annan bokou keksoz ki mon krwar kekfwa nou pa devret pe dir avek medya, nou pe dir avek bann dimoun en pe pli konsernen. Nou a kontan ganny en lot lodyans avek lapres oubyen avek bann dimoun. I annan keksoz ki nou pa devret pe dir la kekfwa, pour serten rezon. Fasil ditou, pa'n fasil ditou. Ki mwan menm mon pa kapab eksplike konmsi. I en leksperyans ki kan mon pe koze, mon krwar mon'n mor. Konpran? Me selman mon remersi tou biro konsernen, tou dimoun ki'n fer zot mye. Ankor, mersi bokou. Nou a ganny letan, nou a repoze ek nou fanmir, epi sa ki nou annan pour dir, nou ava dir zot. Well, mon pou dir, nou'n ganny tyonbo avek pirat, nou'n ganny mete otaz, e zot in demann larzan, e en negosyasyon ki pa'n fasil. E ti annan en negosyasyon isi ek laba, pour 6 mwan nou'n swiv sa negosyasyon, nou konpran mannyer negosyasyon in pase, mon konnen pa'n fasil, nou konn tou ki mannyer in pase. Still, nou'n arive, mon remersi Bondye premyerman, e sa bann ki'n seye pour donn en pti koudmen pour nou tournen, me petet i ti posib ki nou pa tournen. I annan bokou rezon ki mon kapab eksplike, mon pa pou eksplik la konmela, me i annan en ta rezon ki nou pa ti kapab, ti posib ki nou pa ti pou zanmen tournen. OK, be, mersi bokou ankor pour tou sa ki'n sey ede pour nou retournen. Arete dan delo Sesel, non. Nou ganny arete 412 mil sidwes avek mahe. Nou ti preski, nou ti pros pour nou ariv Assomption. Ler nou ganny arete, nou ganny arete, nou devret konnen pour dir pirat in ariv dan delo Sesel. La pour lemoman, zot devret konnen, lotorite devret pe ekoute. Pirat i dan delo Sesel. Nou pa'n ganny arete okenn par dan delo Sesel. E nou retourn ankor Sesel, pirat fors nou, anmenn nou dan delo Sesel ankor, pa trap bato. Sanmenm sa ki mon pe dir zot, i annan kantite keksoz ki nou pa devret pe dir la, ki i bann keksoz konfidansyel ki nou le lotorite i pran sa pour li menm, pa oule ki tou dimoun i konnen ki nou annan pour vin dir. E nou'n tourn ankor de fwa dan delo Sesel avek pirat forse pour vin dan delo Sesel. Nou devret pe pran atansyon, pa zis krwar pour dir keksoz konmsi leze, pour dir sa bann dimoun ganny arete, in tourn Sesel, i annan dimoun ki kapab ganny arete ankor, si nou pa pran sa. Bokou keksoz ki nou annan pour nou dir, nou le ki lotorite i konnen. I pa en keksoz kekfwa ki tou dimoun i devret pe konnen, akoz i kapab kekfwa en keksoz sekre pour Leta, akoz ler nou ganny arete, nou ganny arete dan delo Sesel, e sa bann dimoun pe rod bato dan delo Sesel ki zot bezwen, zot vin rod bato dan delo Sesel. Ki nou osi nou konnen letan bato ti kit Mahe, ti annan Msye Victor avek Conrad, ki staz, ki letan ki ou'n antre lo bato Serenity? Well, parey Gilbert in dir ou, pa tou kestyon ki nou oblize pour reponn aktyelman la. E i annan nou letan kot zot pou ganny nou zistwar konplet, OK? Mon krwar dimoun i merit pran en pe pasyans, ler in ler pour zot konn tou sa ki zot merit konnen, zot pou konnen. Mersi. Eski sa i osi annan pour fer avek spekilasyon ki zot ti pe fer keksoz ilegal, aktivite ilegal dan lanmer Sesel? Par egzanp. Par egzanp. Alegasyon parmi popilasyon. Petet la i zot letan pour eklersi zot non, si vre, si pa vre, ou konnen? Be si i annan sa bann alegasyon, nou ti a kontan sa bann dimoun konmsi ki fer alegasyon, zot vini zot menm, zot vin eksplik nou alegasyon. Nou, nou a montre zot kote nou ganny arete. Si posib, sa bann pirat, nou annan zot nimero telefonn, sa bann pirat zot menm zot a dir kote zot ti trap nou, kote zot ti ete, konbyen zour in pran nou pour nou ariv Lasomali,